Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amalawi azanga, monga mtumiki amene mudamuyika mu ofesi kuti akutumikireni, ndayima maso panu lero kuti nkupatseni lipoti la zimene takhala tili kuchita pofuna kuyankhapo pa zinthu zitatu zikuluzikulu zokhoma zimene takumana nazo, ngakhale zimene tili kukumana nazo nthawi imodzi. Choyamba, ndipo nchokhoma chachikulu kwambiri, nchakuti njala ili ponseponse. Monga inu mudziwa, miyezi 8 yapitayo, m'masiku 3, ndalankhula ku dziko lino la Malawi, kulengeza ku dziko lonse lapansi kuti anthu ife tagwidwa maboma 23, maboma, pa maboma 28 mvula sidagwe bwino, dzuwa lakula, kuli chilala, ndipo chakudya chawonongeka chifukwa m'minda zinthu zangopserera, kotero kuti anthu zikwizikwi alibe chakudya dziko lonse. Ndakuuzaninso kuti maboma 23 amenewa kumene chakudya chawonongekeratu chifukwa cha chilala chimenechi ndi Nsanje, Chikwawa, Blantyre, Thyolo, Mulanje, Phalombe, Chiradzulu, Mwanza, Neno, Zomba, Machinga, Mangochi, Balaka, Lilongwe, Mchinji, Ntcheu, Salima, Dowa, Dedza, Ntchisi, Kasungu, Nkhotakota ndi Karonga. Kwanena kuti mwachidule dziko lonse la Malawi, chifukwa amene ndachotchula ndi Rumphi ndi Chitipa ndi chisumbu cha Likoma kumpoto. Koma ponena za chiwerengero, ndakuwuzani kuti mahekita oposa 749,000 achimanga ndi amene waonongeka, kunena kuti 44 pa 100 iliyonse ya chimanga chimene tikadakolola chaonongeka ndi ngozi yoopsa imeneyi. Ndipo Malawi ali pa chiopsezo, chifukwa ngakhale iwo amene wachita kafukufuku kuti kodi ndi angati alibiretu kalikonse ndipo afuna thandizo, padali anthu okwana 5.7 million woti akhala opanda chakudya kuyambira Okutobala mpakana mwezi wa Marichi 2025. Ndikuti tifunika tikhale ndalama pafupifupi 350 million, oh sorry, billion kwacha, zimene sizilinso m'bajeti ayi, koma kuti anthu akhale nchakudya, chifukwa njalayi ikhala yoopsa. Ndiye ntazindikira kuti tili miyezi 6 chabe yoti tiyese kupeza ndalama za mtundu umeneyo nkupeza chakudya chofunikira kuti tiyankhe vuto limenelo, ndawauza amuofesi yanga kuti akhale ndi pulani yabwinobwino yofotokoza kuti kodi ngozi ya El Niñoyi kuyankha kwake titani, popempha thandizo kwa azathu amene amatithandiza ntchito ya chitukuko kwathu kuno, amenenso ena alimo muno komanso ena amene ali kunja, ndi kuti tikhoza kukhala ni yankho pa nthawi imene tasauka motere. Ndiye ngakhale kuti ndimadziwa kuti nthawi zambiri ena mdziko muno amangofuna kupeza zifukwa Kapenanso mwina kungolowetsapo ndale akaona ine ndayenda. Napita maiko 9 miyezi imeneyi, chifukwa wena amangoti a angononga ndalama, maulendo achabechabe komanso wosathandiza. Koma ndimadziwabe kuti kukupeza zifukwa ngati mtsogoleri nchimodzi mwa chimene umalipira ngati dipo kapena ngati ndalama yolipirira, chifukwa ntchitoyi sikhala yachabechabe yosakhala nzokhoma zake. Koma ndaona kuti anthu okwana 5.7 million afe ndi njala sizoona. Ndiye ndifuna ndithokoze azathu amene timagwira nawo ntchito ya chitukuko chifukwa choyankhapo nkutipatsa thandizo. Popanda iwowa, ayi ndithu, tinene moona mtima, dziko lino panopa bwezi lili pa mavuto opsa koposa ndi njala yadzaoneni kusiyana ndi mmene zilili pali pano. Ndiye ndifuna ndithokoza World Bank amene adatipatsa ndalama zokwana $92.6. Tereku zikomo, World Bank. Komanso $23 million inabwera kutithandiza kuchokera ku African Development Bank. Niperekanso zikomo ku ADB. Komanso $18.2 million izi zidabwera kutithandiza kuchokera kwa Africa Risk Capacity Limited, chifukwa amaona kuti ngati mwavutika tikuthandizeni, chifukwa mudayikapo kale kanthu kuti tikavutika mdzatithandize. Ndiye ndinenenso zikomo kwa ameneyo. Komanso $1.9 million zimene zidabwera kuchokera ku dziko la Japan kupyolera mu World Food Program, ndikutinso zikomo azathu aku Japan. 19,200 metric tons ya chimanga zinachoka ku Ukraine kupyolera mu bungwe la World Food Program. Zikomo a Ukraine. $64,650 kupereka katundu wosiyanasiyana wa thandizo kuchokera ku China. Zikomo kwambiri. 1000 metric tons mpunga kuchokera ku India, ndikutinso zikomo. Ngakhale konkuno ku Malawi, ena inu mwakhala muli kupereka mathandizo osiyanasiyana, ngakhalenso ndalama kumene. Zina mwapereka ku DoDMA, zina ku NFRA, National Food Reserve Agency, wena akungogawa paokha, ndikuti zikomo. Ndifuna ndikuwuzeni kuti thandizo lonseli talipeza kuchokera mayiko osiyanasiyana, komabe silikukwanira kuti tipezere chakudya cha aliyense kuyambira panopa mpaka na Malichi chaka chamawa. Nkadakondwa kuti nkuwuzeni kuti ndi mmene zilili kuti zikwanira, koma pa 347 billion kwacha imene tinkafuna tikhale nayo kuti tikhale nchakudya chokwanira anthu 5.7 million, powathandizira kuti akhale nacho chakudya, 89 billion kwacha tikadalibe. Ndiye ndi thandizo limene talandirali takhala tili kupereka chakudya, kwina ndalama, maboma wonse amene akhudzidwa awa, kumapereka ku banja lilonse mwina thumba la 50 kg la chimanga kapena 70,000 kwacha kuti mwina akadzionere chakudya pa msika. Koma angakhale ndalama kapena chakudya pa pologalamu imeneyi imene boma likuchita, komanso a World Food Program ndi zimene akuchita, tikungotha kukwanitsa kufikira anthu 4.5 million. Ndiye kuti 1.1, tikhoza kuti mabanja 1.1 million, koma zikutanthauzabe kuti anthu okwana 1.2 million amene akhudzidwa mpaka pano akungodikira kuti mwina thandizo litipeza kanthawi kena. Ndiye mpofunika kuti tipitilirebe kufunafuna thandizo lowonjezera, kuonetsetsa kuti chakudya chifikire aliyense amene akusowa thandizo. Koma chakudya chonso tipereke mpaka na mwezi wa Malichi chaka chamawa. Miyezi 2 yapitayi nakhala ndili kuyenda kuona ma district ena ndi ena kumene mavuto agwera, makamaka kumwera ndi pano pa chigawo chapakati. Mulungu ukubwerawo ndifuna ndipite chigawo chakumpoto, chifukwa nufuna kuti inu amene izi zakukhudzeni kwenikweni mumvere pakamwa pangapa nukuwuzani kuti msataye chikhulupiriro, musataye chiyembekezo, chifukwa thandizo likubwerapo. Nthawi imeneyi ndakhala ndikukambirananso misonkhano ya m'maofesi na akuluakulu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.